Wngkha. Belai sena. Khapangni tabuk tai buksong thangnai 16 tarikgo je oro Kolabagan kamio je bukhuk Mina Rani ni nukhungo rubber tamphaio mani. Aphuru Ranjit Tati hinwi bumung kamani, obo Ranjit Tati ya. Tangwi hinkhai borok bumung sai maya ni bagwi bwtani bumung kwrwikha. Bini mung je tanphai khar thangnai hinkhai bini mung khe Sanjit Tati. Hinkhai bwtani khuktwi tini khnakha, belai khe buphayung, belai khe ohongkar, belai khe borok chaya. Obo hai rok chwng khnakha. Tai agini bihik rokno bo haino bumang bumang paralysis rok hai bwthar sikha. Oborokni pap no nang khna. Oborok hinwi bo tini sai khnarikha bwta chini swkango. Buphayungni tongmung chamung hamyano bobo hamjakya. Buphayungno bohot bari bar bo bujokha, ba samung kunu jaga hamya khai bo, ba bihik bwsano satok bo, bwsano satok bo, bo onek bar bujok naikha, phiyaba bwta Ranjit Tati ni kokno naiya buphayung Sanjit Tati. Obo haino khapang tabuk tai buksong nukhungni chaya, o nukhungni jorao, nukhung khanani jorao no obo hai bini gothok tai wng thangmani. Ophuru twi no buphayung no bwta onek bari bujok phano bwtani kokno buphayung naliya. Yang naiyani bisingo no obo hai kheno kunu kaijak kelengerkari kwrwi, kunu walai kaijak kwrwi, kunu bini jagao rubber kaimani kwrwi. Obo hai khlaino yango je Mina Rani ni nukhungni je rubber chara kaijak, o rubber chara kotor tongo, chikon tongo, baksa khali kheno rai manai tongo, oborokno bebak tanwi rikha. Tai tanwi bo abo jat habo kwlaiya, kwlaiya jat khe tamo bo ekdom da bai pujak pujak tanwi kwlai twi bai twi obo hai khe bukur bai simi kwthai tongma jat khai tonwi kha Sanjit Tati. Hwnkhe obono twi phaidi chwng puila Sanjit Tati ni bwta je thangnai o Ranjit Tati tamphaio rubber hinwi je bumung kamani phaidi o Ranjit Tati bai no chwng puila kok sayano. Nini mung khe Ranjit Tati. Ani mung Ranjit Tati. Nini mung Ranjit Tati. Ang nini kami hwnkhe? Kolabagan area no romjago. Kolabagan range office gana o tongo. Forest office gana ta? Forest office gana. Acha. Tamung kha nini buphayung, nini buphayung ni tomung chamung bahai? Obo to chwngbo aswk sasuk maya bini tomung chamung no ang bo para khe hachal no. Borok oro swngchar khai tong lai kha. Walai kaijak de kha tamo kha abo sai manliya. Rubber rok tang kha hinwi khna o. Tamni ang swngchar khai tongno la. Hwnkhe tam nukha ba ano tabuk. Hwnkhe borok abo to already joto proof tongo do. Abo borok swngchar khai tongmani. Already borok bwtwi khai tong lai kha, tam wng lai kha, suk lai kha, nok phalka, jaga jomi phalka. Last o khai bongni rubber tang khai tong kha hinwi khna kha. Abo to ang tabuk naiya kho. Hwnkhe oro phai thani nukha. Hwnkhe abo haino wngkha. Hwnkhe tabuk borok bo mung rithani bwrwi khe bo mung rikha sai manliya, borok toro oi ani mung no rikha, hwnkhe tini aboni bagwi no ma bwchawi media ni bwskango ma koikha. Emne obo to je tabuk Bina Rani song je nini mung saka, do abo mistake wngmano na? Mistake wngkha abo ang bo mani bo. Nwng manikha, mistake wngkha, phiya bo nwng tam phaiya. Abo, abo, o jora o nini photo bo rijak ya. Phaiya diba? Ekmatro bumung simi se nini rijak kha. Hwnkhe Sanjit jaga ba Ranjit wngwi thangkha, phaiya diba? Hwnkhe khe tabuk nini buphayung bo jaga tong, bo jaga sa, nwng obo hai rok kunu kaisa jaga kisu mano ma? Ane kunu maya, ya bono Kolabagan o koi bo nungnai tong yang phaiya bo. Hwnkhe oro phaiya kunu tamo gari saimaya, tei waisa kharlangkha hinwi khwnago. Acha, phasingo samani kok je lai thangkha kisa, songsar khlaijak hinmani. Tabuk Mina Rani bai tabuk ni je nini buphayung Sanjit songsar khlaijak hai da? Borok songsar khlaikha, borok iko ate haino 2-2.5 bosor rok wngkha na songsar khlaimani. Ate kheno tonglaio, chalaio, ate kaham kwrwngno samung humung khai chalaima nugo. Abo bongno kwcharo tamo wngkha, abo to chwngbo saimaya. Acha, hwnkhe khabang dao tei buksong tauksa jotwi Ranjit Tati ni khuktwi buphayung Sanjit ni kok no saka, tai Mina Rani kok no saka je songsar khlai laijak borok. Boni kwcharo tamo kebengmung wngkha? Au, khabang dao tei buksong ang norokni bwskango thangnai srai srai phunukliya, o kok no saliya, phiyaba ang uansukjak tongo, obo haino wngthotok hinwi samani. Wngthotok, mane tamo ba wngwi mano, obo hai phano wngwi mano, bongni bisingo mane chwng phunukliya lukurokno. Phaidi chwng yango tabuk khwnai nainai, songsar khamani, 2-2.5 bosor hwnmani, bahai khe khaka ba tamgwi o bongni kwcharo walaimung wngkha. Sagadi bai puila, nono lamsogo. Takhukrok bukhukrok ang sawano ang bai songsar khaiya, ekmatro chini nogo kam khaio, chao. Hwnkhe ang moide moide rang nahar wngkha rio, kamla khoro rio, ang bo bai kunu songsar khaiya, ang bo bai kunu kwrwi. Songsar khajak ya? Ihi, ang khajak ya, ang songsar khaikhe ani takhuk bukhuk no ang nuhur kha bwla. Ha? Ani takhuk bukhuk no sakiri kha bwla. Ha? Ang tongmo bai songsar khaijak hwnkhe. Nukya diba lukurok bo nukha, nukha bwle. Ha? Hwnkhe bo aswk songsar khaio hwnkhe. Bo bo nuhur kha bwle guardian no. Ha? Buma masa tongo, bwta masa tongo, takhuk bukhuk tongo. Ha? Abo onek bul saka. Abo ang gosi maya. Mane khajakya, songsar khajakya. Ini ang gosi maya abo. Ang bo bai kuno kwrwi. Kuno bo bai somporko kwrwi da? Mane kuno bo bai bwsa pusi dorok kaijak, nwng bai songsar khaka ba robot kainai dorok songsar khaka. Obo hai rok kuno uansugwi bisingo kuno kwrwi da na? Ani bwsa tetro metro bo kwrwi. Ang tabuk ani bwsani bagwi bo ang tabuk bono mai kobogwi ang charina nangya. Ang twi phano nwng tongano. Ang phaisa ma chawano, phaisa ma chaya khe phano tongano. Ha? Dino ma chaya ang haino rokoi phano tongano. Ang bo bai kuno kwrwi. Ang tabuk lukurokno koyo, ani bagan, aboni bagwi ang je jaga manjago, bono twi phaidi. Ang abono Sanjit no? Sanjit Tati no. Acha, acha. Ang bini jaga phamung phaiya, ani tangwi omo khoti khai kwlangna na, ha? Bwtwi karonwi bono kisa lukurokno ang koyo, bono kisa twi ano phunuk khaitun. Aphuru salainai chwng, mokabela khailainai. Acha. Mane songsar khaijak khaijakya? Khaijak da khaijakya. Abo jotono nukbaio aphuru khai. Acha. Hwnkhe khapang tabuk tei buksong norok khna kha ya, bukhuk Minarani khuktwi hinkhe bo songsar khaijakya. Jodi songsar khaikha hwnkhe ani takhuk bukhuk obo saimano nangkhamu, ba bini takhuk bukhuk saimano nangkhamu, obo hinwi sakha. Hwnkhe bo hwnkhe songsar khaijakya sao, yang je Sanjit Tati ni bwta Ranjit Tati hinkhe songsar khaijak hinwi sakha. Hwnkhe thachingo oro o je thangnai 16 tarigo o rubber je tam hwnmani patimung no twiwi Champa Hawathara ni OC borom gwnang Dilip Debbarma bo phai thang paikha, nai phaikha. Tabuk o je rubber tam phaimani Sanjit Tati ni mung ri je sorkar ni babe ain goto o tongo ba je law ni order o je ain tongo, je oboni police proshasoni ain sorkar ni madhyome je tongo, o ain ni mutabik bono tabuk majra rijaknai. Hwnkhe tini bo oro phaiwi visit khai thangmani poreno bo bongni nukhungni borok bai kok salangkha, abono je chini ain goto babe chwng je khaitai chwng khlai yano hinwi sai kok ri kwlangkha borom gwnang Dilip Debbarma. Borom gwnang Dilip Debbarma tabuk belai khe o Champa thanani OC, bo belai khe samung kaham tangwi tongo. Lukurokni jephuru je dosa suk dosa wngwi tongo ba hamya chaya wngwi tongo, bo o jora o hamya chaya no kati rio ba o hamya chaya wng tongmano jasti khlaio. Oboni twi no bini samung ma bolaio chwng belai kaham samung khai tongo. Hwnkhe yango phai chwng tei waisa chwng salainai. Aisa tabuk to je tabuk nini buphayung bai je songsar khamani Minarani Debbarma, bo to gosiya songsar khaijaya sao. Hwnkhe nwng le sai de man abo songsar khaiphuru nwng ki phaijak da na nini thani kuno kaisa evidence proof to da tong? Proof to ene borok no khaimani proof kwrwi, bono kwnwi kwnwi khe tonglaima khe bohok nukha abo sudu ang siniya. Para local jot kunu borokno swngnai di, abo jotono saimano, orthat bong guardian no saimano. Hwnkhe sabni guardian abo? Gota Minarani ni guardian bo saimano, borok kwnwi tonglaimani. Minarani guardian sabo wngkha ba, ang se guardian bwla o jaga o, ang se total ba. Hwnkhe o para posti o koyekta nukhung bo tongo, swngwi nai mano norok. Jekunu nangkha khe swngwi mano. Acha. Borok kebo thokai saglak, thik, borok kaijak laikha hinwi borok jekunu gosina. Oro kaisa para tongo, oro je para tongmani jotono swngnai di, o kokno swngnai di. Acha, tabuk do, jai hok, songsar khaikha kaham wngkha ba kaklaikha kaham wngkha, hai diba na? Songsar khaimani abo buini matter, khaiphano tongtho, khaiphano tongtho, ba bwsa bwswini bai phano khaito, ba bini life no bo strong khai twlang bai khaito, hai diba? Janjani matter abo bongni isa. Tabuk kok no mo se je nini buphayung je rubber tam khai kwlangmani, obono twiwi nini thani boktwi bo tamo tong ba obo hai majra rok bono tamo rikhe chanai, nwng tamo sanai bini bagwi? Aw, belai khe bo chaya khaikha, karon mwtwi khai bo rubber rok taphai kwlangmani ang bo hamjakliya, karon kaisani bobisot ni hinwi uansugwi bo khaimani abo. Bo atwi khe taphai kwlang thamani ang hamjakliya. Phiya ba tamo wnglaikha bong bisingo chwng abo cherwi naikhai rommanai, karon koni kok tabuk borok kwnwi mililai tamo bagan khaikha. Ba khaiya kuni da, tabuk borok kaklaimani yagulo ang bo chaliya no bo chaliya hinwi tankha. Obo tabuk chwng cherwi naikha khe rommanai. Rommanai. Hwnkhe jodi mo tabuk je omo hai do, kwnwi khelai gani phano wngthu, ang chaliya phano nwng phano chai tong sithu, atibo wngmano. Atibo wngmano. Hwnkhe tamungwi bo obo hai tam, jodi tam phaimani aini mutabik thangkha hwnkhe bono police proshasonno tamo khaitai? Bono hwnkhe to, je tabuk abo sana thangkha hwnkhe, je ain no raida je tongmani obo ma khlai tai bono. Majra, majra ma wngjaknai bo hai se. Acha, acha. Mane nwng bo abono kasui narwk maya? Ang kasui narwk maya. Je aini Ain je tongmani, abono khaito, abono ang bo naio. Acha. Bo chaya se khaikha hwnkhe bo manjaknai bo. Acha. Hwnkhe hambai khapang tabuk tei bukhuk song, yango phaidi bini sajla. Tamo se nini mung? Sriman Debbarma. Sriman Debbarma, ani gana tongo. Acha sagadi do. Nwng le bini bwsa nwng, nini ma wng tongwi, jahato nwng o nukhungo tong tongo ba, nini mano twiwi. Nwng le bwswk jotwi saiman je Sanjit Tati bai nini ma je songsar khaimani, ba khaio hwnmani, bwswk jotwi abo saiman, abono khe sagadi. Amo da, amo hwnkha hwnkhe chwng bono do Sanjit Tati no. Chini oro tongo, chini oro khaio, chini oro chalaio, chwng bai tonglaio, kaham kwrwng kok salaio, berailaio, yang yang thalaio. Teisa nogo phaikha hwnkhe nogo thulaio, nogo chalaio, chwng arikhe kamo thakhaibo chwng kwnwi kamo thalaio, chwng arikhe khai tonglaima se. Tamo jani bo bui bai sajagwi chini rubber tan kwlang di hin sajak bui bai. Hwnkhe a chini rubber tan kwlang thangbaikha. Tabuk atwi ta. Bo bui sa bo. Abo le saimaya, chwngno bo saya po. Tabuk chini nokni mano saya hinta, chini rubber tan kwlangna chao hin saya po. Acha, acha. Atro hin sa hinta, hwnkhe chini ma swngkha po. Bini mung tamo hinwi, hwnkhe bo ang mung saya, bo mung ta sadi hin sai rohor po bono. Hwnkha hwnkhe to thik no tongkha, chwng bono chini oro nukhung khadi tong hin tonikha do. Mane chini nokni ma bai tongdi hinwi chwng bono tonikha, chwng chini babuni soman hai khe chwng tonikha. Chini babu to kwrwikha, thwikha, o swngcharno yakar kwlang thangkha. Hwnkhe chwng bono babu hai hinwi no chwng sorman riwi, chwng bono respect riwi chwng tonimani. Bo si tabuk chwngno otikhai kwlang thango. Acha, acha. Lukurok norok bo nai nai di, chwng kok samani chacha chacha ya, na norok bo uansugwi nai di. Kok khna di, o kok no dai chwng sanai do. Nwng je tabuk samani, je nini ma bai nini babu to kwrwi kheno do mwtai chalangkha, o je bolong kai bagan khaini bagwi no, aphuru bolong khotoni kwlai thwimani na. Kwlai thwimani. Hwnkhe nini ma to saichung wng tongkha. Saichung wng tongkha. Tei tamo kunu buji pat maliya. Chini bo cherai cherai ko. Norok bo o jora to cherai. Ang bo phai nuk phaikha nono je jaga tei pera bini bagwi bono chubana phai phuru. Chini bo cherai cherai ko. Phai diba na. Hwnkhe abo hinwi nini ma je bo bai no songsar khlaikha haino ble. Mane bo bai tongnani hino mane tonglaimani. Acha, acha, acha. Hwnkhe chwng to tabuk bono ta tongdi, bono chwng ta chadi, chwng bono rwkhlaiya, chwng bono tok tokya, buk buya. Bo se niji niji bini nokno pokhogwi chini rubber bagan tam phaiwi bini kagoj potro twlang kha thango. Acha, acha. Hwnkhe miya bo phaio bo, miya phaiwi chini oro domki ri phaio phaiwi. Nokno bwthar paisinani rok hin sao. Atwi rok hinwi, hwnkhe miya khe chwng borok thumwi haka chini jati gusti rokno salainani hinwi. Hwnkhe amo si bo chwngno tongari hin sama si bono bo biyang khar thaka horono. Acha. Hwnkhe aboni bisingno chwng horo thubaikha nogo, a pore khe bo nogo phai tei thuphaiwi tini phung kai teisa ri palto biyang khar thangkha. Acha. Oboni kok bokso tei kaisa chwng sasaonai je obo hai khe tong tongmani nini ma bai je songsar khlai tonglaimani. Bwswk baluk kha je 2.5 bosor sama se da. Aswk rok no wngkha na, je 2.5 bosor rok no wngkha na. Ani babu thwima si prai 4-5 bosor wng tongkha. Atwi ta, hwnkhe bo bai tongmani hwnkhe to prai 2.5 bosor rok no. Atwi ta. Acha, acha. Hwnkhe o je 2.5 bosorni bisingo je bagan bo bai baksa kailaimo? Ihi, bono kunu chwng khap khairiya, chwng je o chini babu thwiphuru je bagan hok kwlangmani, chwng abo chini babuno chara khai kwlangkha, chwng chini chara chwng paibo kaina nangliya, chini babu je khai kwlangma chwng abo kaikha. Hwnkhe chwng bono aphuru bo kaiphuru bo chwng bono rang ri kai rio, hajira nahai kai rio, bolong hokma bo chwng rang ri kai rio, bolong hok rio atwi. Hwnkhe abo se bo sa bai bo sajagwi rubber buphang tanwi kwlang thangbaikha. Norok bai je omo o ganani ginini phano je kunu jagani kai thani phano. Imo kunu bini jaga bo ya, bini sompoti. Ya, jagani kok ya. Mane bini kunu yak kwrwi. Kwrwi. Mane tabuk romdi ani kok nomo se. Nini ma bai jahatu songsar khe bwsai wngkha ta do. Bihik bwsai borok wngkha. Nini ma song ta. Hingke tar mane bortomane nwng bono mamo phano ringkha ba babu phano ringkha ta, kokni kok. Hingke chwng no balo basa khe chwng tonglaikha ba, bobisot bai chwngno khailai chwngno hwn khaijak rok da tongma kok se. Ihi, kunu kwrwi. Bo chariya kok. Bo oro, bo kunu khaima bo kwrwi do. Bo kunu oro khaima bo kwrwi. Kunu tangma bo kwrwi. Bono chwng rega no hoite bo khairio. Rega no hoite mankha khe chini oro rega ri rikha bono. Je mane o rega khairinai rok bo bono oro dai rikha ta chini oro. Hingke bono rega khairikha, bono rubber kairikha. Hingke bo amo si ko swbai kalang thangbaikha. Atwi ta. Acha. Hingke nini ma bai je bo aswk tong tongmani hingke nong nogo da bo tong tong phai? Oro no tongo, oro no chalaio, oro no tongo laio. Hingke bo ato ato khe bini nok rogo thang thuio. Atwi ta. O je nok bokhokjak bo bokhok kwlangmani. Bo bokhok kwlangmani nok rogo bo thangwi thuio. Atom atom ta. Atka atka. Atwi ta. Mane oro phaiya rok ta. No gana gana bwla nok to. Gana gana. Hingke bini nogo borok kwrwi. Bini nogo bo thang thuinani hinwi bo thuio ta atwi ta. Acha, acha. Do hingke. Bo oro phaiya si balok kha bwle. Acha. Phaiya balok kha. Hingke khabang dok tei buksong kok to clear no. Aw jeta wansukmani, ani je wansukmani, ani je obigotani wansukmani, o wansukmung mane imango tongmani mukthangno wngkha, mane je wansukmani je lukurokno obo saka khe ba bahai wngno, nukhungni borok chajakya da wngno, je ani sondeho motokni kok sana naimani, ang saya wngwi khati tonmani, phiya bo tini swrai swrai wngkha aw. Bwsai kwrwi ba songsar khaui nukhung bai khe naithotok tongnani muchungmani no. Phiya ba buini bosongni borokno phano nijini bosongni borok hai khe nugui no, bobo jahatu thwi hor gwnang borok ba, bo bai phano songsar khlaiano hwnwi no songsar khlaimani. Phiya ba oro rubber kailai thani bo bini mungsa yak kwrwi. Yak kwrwi no bo tini Bo bai tangdi jani bo dekhak laikha, borok bo kha koi laikha, chathani da wngkha, tongthani da wngkha, tuthani da wngkha, na berai thani da wngkha, da nwnglai thani da wngkha. Borok bo kha dekhak kha, borok bo kha koi kha, bo tabuk yakarwi kwlangwi rubber tamphai kwlang thangbaikha 95 buphang ba 95 ta buphang tamphai kwlang thangkha Sanjit Tati. Je kunu lukurok nugwi tongkha hwnkhe bono romwi tonina wngthu. Ang o songo sao, sahadi chini Kok TV ni kokduk number norokno rijak tongo, taisa sapinai 6009546445 eba aro contact number laisi tongo, o number o norok call khlai hodi, nugwi tongkha khe Sanjit Tati no. Hwnkhe Ranjit Tati samani obo borokni mistake wngkha, bobo gosika, borok bo gosika, Sanjit Tati mani mistake, Ranjit Tati mani mistake, Sanjit Tati se bini mung. Hwnkhe photo rok mankha hwnkhe ang photo norokno ang video clip bo add khainai, nai tongdi choya kari khapang tao tei bosong chini Kok TV ni mangpili no. Abono tumung bwswk manjakha, chwngno kisa phunuk phaidi, no phaidi. Nai, nai, bai ben thana bai. Kasa oi tanjak singka yakhe koha tani ke chwng jora dang thung manda. Ha? Thwi phai tongano. Ang tamo upai tabuk. Ang tamo upai, ani mokolni muktwi rangya. Ang tabuk mokolni muktwi rangya. Chwng naitukmani maya, kagoj kugo jotono twlang kharjak sir. Aro thangwi ma naituknai khai kalang ba bo. Twi thwino tha thangno ba banchino ba banchiya ang bo. Mwswk khe nwng tangwi kalang bai ye. Bini nok phalya le je hapung tongo bo, de churiya le je hapung. Sir, o je thangnai 16 tarikh o oro je rubber tan phaijakmani khoroksa bukhuk Mina Rani ni oro o bwsai bo rani ja. Hwnkhe norokni bwkhak tei tini oro je phai naiphimani, bahai tabuk bono bo angle tei bono tabuk bini case thepajaknai ba bo bahai wngnai mo je rubber tan phaimani. Bo dara o tong section. Hambai. O gotna bwdwi koi din age wngkhna, chwng chini thani khobor sogwiya. Tini phungo o rubber malik thana thangma pore ang nije phaikha, visit khainani bagwi hinwi. Phai naiphima pore nukha, gotna je complain khaimani sottota tongo. Kisa rubber tanwi tankha, baksa odek tanjak rok. To chwng omo verify khainai, omo hai aino je tongmani, je tanai, je tanai boni aino chwng action khainai. Ar ang koina muchungo, somajo tonglai thangkhe ma walainai, ma kisa paribarik samajik somosya tongo. Rubber no tani tam khainai. Omo jang kha wngkha, further chwng taibo nainai, omo hai khe je khainai. Jekunu samajik bepar, paribarik bepar, omo twi rubber no, buphang no tanai. Chwng omo ain kwrak nana bagwi ang bebosta khai tongo.